Pomoži Bog, braće i sestre, i dobrodošli u novom YouTube videu. Moje ime je Hadži Teodora i u današnjem videu želim da pričam o manastiru Presvete Bogorodice Kasopitre koja se nalazi na Krfu. Bila sam u ovom manastiru prošle godine ljetos i bilo je veoma interesantno doći do tog manastira. Počet ću sa time da kada sam se pripremila za put za Krf, gledala sam online preko Google Maps prvenstveno gdje se nalaze manastiri. I onda sam tražila po oficijalnim stranicama te eparhije, a i generalno Grčke pravoslavne crkve, o manastirima na Krfu. I na prvom pogledu ja nisam nigdje pronašla ovaj manastir. I kada smo bili u našem hotelu, gazda hotela, on je bio vlasnik tog hotela, nas je ugostio, ušli smo u razgovor, bio neki deda i pitao nas je odakle dolazimo, šta želimo da pogledamo na Krfu. I mi smo njemu rekli da želimo da posjetimo manastire i crkve koje nudi Krf, ali većinom ograničeno na grad Krf, jer tad, tačno nedelju dana prije našeg puta za Krf, su izbili požari na sjeveru Krfa. I mi smo imali generalno strah da li će uspjeti taj naš put ili ćemo ga morati otkazati, i ako budemo išli da nećemo obilaziti ostatak ostrva jer smo se bojali da ponovo ne bude neki požar. I on je nama ispričao da ima jedan interesantan manastir posvećeno Presvetoj Bogorodici Kasopitra i da je on u tom manastiru se vjenčavao i ne samo to, nego da je veoma interesantan za pogledati jer imaju dosta tih nekih likovnih predmeta koji se mogu pogledati. Ja sam njega pitala pa gdje se to nalazi, jer mi nije ništa značilo to ime. I on kaže pa eto direkt preko puta iza tog brda se nalazi manastir. A naš hotel je bio na tom mjestu da ispred nas bilo ono malo ostrvo Ponta Konisi, onda je bila neka kao staza, neki most za pješake, s lijevu stranu je bio direkt aerodrom i vidjeli smo ispred nas manastir Vlaherna i on je rekao na tom brdu se nalazi taj manastir Presvete Bogorodice Kasopitra. I ja sam rekla, super, baš ćemo gledati kako ćemo doći do njega. Pošto sam imala želju da posjetim crkvu Svetih apostola Jasona i Sosipatra i još jednog manastira ženskog, bilo bi to baš usput jer ima jedna autobuska linija broj 2 koja vodi iz centra grada upravo tim pravcem. I zadnja stanica, odnosno za nas ona početna stanica je bila direkt iznad manastira Vlaherna. Kada se popnemo uz to brdo, je bila ta autobuska stanica i prvo smo posjetili taj ženski manastir, onda crkvu Svetih apostola, i kada smo se vraćali smo izašli na stanicu gdje možemo da pogledamo taj manastir. Kada smo izašli iz autobusa, uputili smo se pješke, nije bilo ni 50 metara, došli smo do kapije i bila je zatvorena. Mi smo kucali, pričekali nekoliko minuta, čak je govorili da li je neko tu na engleskom, ali niko se nije odazvao i onda smo odlučili da se vratimo nazad u naš hotel. Drugi dan, pošto smo obilazili ostrvo Vido, pošto smo imali 2 autobusa na raspolaganju, autobuska linija broj 2 i autobuska linija broj 6, mada je broj 6 za nas optimalnije jer direkt staje ispred našeg hotela, a kod autobuske linije 2 moramo opet pješačice preko mosta do našeg hotela. Ali u tom momentu je taj autobus s linijom 2 bio prvi tu, jer smo mi odlučili pa nema veze, ićemo onda opet sa ovim autobusom. I usput nam je palo na pamet da opet probamo da vidimo da li je sad manastir otvoren. A izišli smo jednu stanicu prije nego što smo izišli prošli put, zove se stanica Manastir Kasopitra. I mi smo odlučili da izađemo na tu stanicu. Ja sam rekla svojoj mami i svojoj sestri pričekajte me, ja da provjerim da li i ovdje ima jedan ulaz u manastir i ako ima da dođem po vas. Ja sam išla pješke, bilo otprilike 100 metara, ugledala sam
manastir, prvenstveno zastavu Grčke i zastavu Grčke pravoslavne crkve i vidjela sam da tu ima glavni ulaz. Ja sam mislila, samo da je otvoren i ja provjerila, bio je otvoren. Ja odmah se vraćala nazad, a rekla njima, ajde idemo, manastir je otvoren, možemo ga pogledati. I kada smo ušli unutra, prolazili smo kroz jedan prolaz, okolo nas su bile kao neke vitrine i stare kao neka kamenja i ikone smo mogli ugledati. Onda smo ušli kao u dvorište, s lijevu stranu je bio ulaz u crkvu, s desnu stranu je bio konak, a ispred nas, to dvorište, vidjeli smo dosta drveća, dosta različitih biljaka. I ono što sam prvo uradila jeste da provjerim da li je crkva otvorena. I nažalost, manastirska crkva je bila zatvorena. Ništa, Bože moj, rekli smo, očistat ćemo ovdje, malo da se odmorimo, bio je stvarno naporan dan i možda će se neko od monaha pojaviti. Znali smo da je muški manastir u pitanju. I bili smo dobrih pola sata, 45 minuta, pa ako ne, možda i čak i sat vremena. Ne mogu tačno da se sjetim, ali bili smo stvarno duže vrijeme tu. Mogli smo da uzmemo sebi vode ili soka i čak je bila kao neka vajenglica sa kokicama i mi se čudili da nude kokice da se može uzeti i mi smo uzeli malo se i napili vode jer nikog nije bilo tu. Čuli smo da nekog ima tu, čuli smo neke glasove, ali niko se nije pojavio. Mada mi smo došli na vrijeme, bilo je otprilike 2-3 sata poslije podne, gdje su većinom monasi na svom poslušanju, gdje se oni povlače u njihove konake, gdje se mole, gdje se odmaraju, pa možda zbog tog nikog nismo vidjeli. Ali nema veze. Mi smo ipak ostali, posmatrali smo manastir i vidjeli smo da su postavili sa strana dosta različitih sudova iz prošlih vremena. Ne mogu vam tačno objasniti, ali stavit ću vam sve te snimke da možete da pogledate. Bio je čak jedan grob jedne monahinje, ali nismo onda saznali ko je bio u pitanju. I stvarno je manastir interesantan za pogledati. Šteta što nismo imali mogućnost da vidimo i unutrašnjost crkve. I onda smo odlučili da se s drugu stranu manastira, na ovu kapiju koju smo neki dan bili, da izađemo iz manastira. I tako se završio taj naš obilazak tog manastira. Nismo otišli 3. put, mada mislim da bi možda stvarno 3. puta bila stvarno manastirska crkva otvorena, ali nema veze, bilo je kako je bilo. Meni se ipak mnogo dopalo i ako se nalazite ikada na Krfu, odete stvarno s autobuskom linijom 2 na stanicu manastir Kasopitra i odmah s lijevu stranu, stvarno nema ni 100 metara, nalazi se manastir. Veoma je jednom na tihom mjestu, iako se preko puta čuju avioni i aerodrom, mogu da kažem da je stvarno jedno veoma mirno mjesto i da se vrijedi posjetiti. Vidimo se u sljedećem videu. S Bogom. Amin.